Bore da, a chroeso cynnes iawn unwaith eto i'r sied weddi yma yn Tyn yr Ardd yn Bro Madryn. Mae'n braf bod efo chi unwaith eto. Os da chi newydd i ni fama yn Bro Madryn, Sara di enw fi, a dwi yn Cwrat yma yn Bro Madryn yn Gogledd Penllyn. Mae'n braf bod yn eich cwmni unwaith eto. Dwi'n gobeithio bod y wythnos diwethaf yma wedi bod yn garedig i chi a'ch teulu a phawb da chi'n nabod. A mae'n braf gweld yr heilwen eto heddiw. Mae wedi bod yn reit llwm wythnos yma. Ac efallai mae wedi effeithio ar ysbrydion un neu ddau ohonom ni. Ond gyda'r haul yma unwaith eto, efallai teimlo nhw'n codi. Cyn i ni cychwyn ein gwasanaeth sydd wedi cael ei pharatoi fel arfer gen yr esgobaeth, mae yna un neu ddau y gyhoeddiadau. Yn gyntaf, ar fore dydd Mercher fel arfer, da ni'n cael y bore trwy Zoom, a mae'r manylion i gyd ar ein gwefan, ar tudalen Facebook neu ar allan wythnosol. Os na, da chi'n gallu ffeindio yr cod i ddod i fewn i'r Zoom, cysylltwch â fi neu Richard a fyddai'n gadael chi wybod sut i gwneud hynny. Gyda'r nos ar dydd Mercher hefyd, da ni'n cael yr noson cwiz rhithiol eto ar Zoom. Nath ni wneud o mis dwytha ac oedd o'n lot fawr o hwyl. Felly os da chi efo diddordeb i wneud hynna efo ni wrth yma, 8 o'r gloch, nos Fercher, a fydd o'n quiz, fatha quiz tafarn, ond ar Zoom. Lot o gwahanol pynciau a just general knowledge fydd o i gyd. A fydd yna un darn cerddoriaeth hefyd. Mae'r eglwysi yn parhau i agor 2 waith yr wythnos ar hyn o bryd am 2 awr mwyn i chi ddod i fewn i weddio ar ben eich hunain. Yn Nefyn ar fore dydd Mawrth o 10:10 dydd, fydd fi a Richard yna i croesawu chi ac i wneud yn siŵr bod dim yn ddiogel i chi weddio. Ac wedyn ar pnawn dydd Iau o 2:04 byddwn ni yn eglwys Llangunydl am yr un rheswm. Nid ydym ni eto yn hollol barod i agor am gwneud gwasanaeth ar fore dydd Sul. Mae yna lot fawr o waith paratoi a meddwl am y canllawiau rydym wedi derbyn gan yr esgobaeth a'r llywodraeth. Felly parhewch i ddisgwyl am fwy o wybodaeth am hynny. A tan hynny byddwn ni'n dal i cwrdd fel da ni'n gwneud ar fore fel hyn dros yr we. Reit, mae hynna'n hen ddigon o fi'n siarad. Gawn ni funud o ddistawrwydd rwan mwyn tawelu a paratoi i weddio ac i addoli ac i derbyn air yr arglwydd. Felly llonyddwch. Salm 86 yw'r salm sydd yn rhoi geiriau i ni bore yma. Felly i gychwyn. O arglwydd, desg i mi dy ffordd i mi rodio yn dy wirionedd. Rhoi mi galon unplyg i ofni dy enw. Clodforaf di am holl galon, o arglwydd fy niw. Ac anrhydeddaf dy enw hyd byth. Oherwydd mawr yw dy ffyddlondeb tuag ataf, a gweredaist fy mywyd o sheol isod. Rydw yn cwrdd yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Cyn seilio'r byd, fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn bobl sanctaidd. Un dwy ni undod yng Nghrist ger ei fron mewn cariad. Gras gogoneddus Duw, yn rhad rhodd i ni yn yr anwylyd. Ac yn ymddiried yn y gras hwnnw, rydw yn dod at ein weithred o edifeirwch. Drwy gydnabod ein pechodau a'n hangen am fyddiant, rydw yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Ac felly, i paratoi ni am y weithred yma o edifeirwch ac edrych yn ôl dros yr wythnos a fu, geiriau eto o Salm 86. Ond drwy ti o arglwydd yn ddiw trigarog a graslon, araf i ddigio a llawn cariad a gwirionedd. Tro ataf a byd trigarog, rhod y nerth i ddwas a gwared un o hil dy weision.
trigyrha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyro i ni dy iachadwriaeth. Bydde di Dduw ein tad fadda i ni a gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi ni ras a nerth yr ysbryd glân. Amen. Rho i mi arwydd o ddaioni, a bydde di rhai sy'n fy nghasau weld a chywilyddio, am i ti arglwydd fy nghynwrthwyo am cysuro. Amen. Daw'r darlleniad heddiw o Efengil Matthew. Felly grandewch yr Efengil yn ôl Sant Matthew. Gogoniant i ti o arglwydd. Y drydydd benod ar 10, gan gychwyn ar y 40 adnod. Dameg yr efrau ymysg yr yd. Cyflwynodd Iesu ddameg arall iddynt. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg i ddyn a heiodd had da yn ei faes. Ond pan oedd pawb yn cysgu, daeth ei elyn a hau efrau ymysg yr yd a mynd ymaith. Pan eginodd y cnwd a dwy'n ffrwyth, yna ymddangosodd yr efrau hefyd. Daeth gweision gŵr y tŷ a dweud wrtho, Syr, onid had da a heiaist yn dy faes? O ble felly y daeth efrau iddo? Atebodd yntau, gelyn a wnaeth hyn. Medda'r gweision wrtho, a wyt am i ni fynd allan a chasglu'r efrau? Na, meddai ef, wrth gasglu'r efrau, fe allwch ddiwreiddio'r yd gyda hwy. Gadewch i'r ddau dyfu gyda'i gilydd hyd y cynheuaf, ac yn amser y cynheuaf dywedaf wrth y medelwyr, casglwch yr efrau yn gyntaf, a rhwymwch hwyn sapynnau i'w llosgi, ond crynhowch yr yd i'm hysgubor. Yna wedi gollwng y tyrfaoedd, daeth i'r tŷ, a daeth i ddisgyblion ato a dweud, Eglurau ni ddameg yr efrau yn y maes. Dywedodd yntau, yr un sy'n hau'r had da yw mab y dyn, y maes yw'r byd, yr had da yw plant y deyrnas, yr efrau yw plant yr un drwg, a'r gelyn a'i heiodd yw'r diafol. Y cynheuaf yw diwedd amser, a'r medelwyr yw'r angylion. Yn union fel y cesglir yr efrau a'i llosgi yn y tân, felly y bydd yn niwedd amser. Bydd mab y dyn yn anfon ei angylion, a byddant yn casglu allan o'i deyrnas ef bopeth sy'n peri tramgwydd, a rhai sy'n gwneud anghyfraith, a byddant yn ei taflu i'r ffwrnais danllyd bydd yno wylo a'r hincian danedd. Yna bydd yr rhai cyfiawn yn disgleirio fel yr haul yn heyrnas eu tad, y sawl sydd â chlustiau ganddo, grandawed. Grandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, amynedd, caredigrwydd, heilioni, ffyddlondeb, addwynder a hunan rheolaeth. Gyda chydig o eiriau rwan, jyst i rhannu efo chi ynglyn â'r ddarlleniad yna. Mae'n hawdd i'n sylw cael ei ganolbwyntio ar y darlun digon erchyll o'r dydd y barn, y tannau a'r angylion yn taflu'r efrau i'r fflamau chwilboeth. Digon i codi ofn yn tydi. Rhybydd grymus yn erbyn drwy gweithredwyr. Ar yr un llaw, mae'n peth da i cael ein hatgoffa bod yr arglwydd mewn grym, yn gyfrifol dros y da a'r drwg, yn frenin dros y cynheuaf, ac yn dal popeth yn ei law. Ni fydd y pethau crelon, anghyfiawn, drygionus, cas, rydym yn gweld o'n cwmpas, yn cael ei anghofio yn y diwedd.
Mae yna cysur i'w gael o sylweddoli bod yr arglwydd yn dduw cyfiawn, ac ni allai dioddef anghyfiawnder ac elyniaeth i'w sancteiddrwydd. Efalla, fel fi, dydy hyn ddim yn rhywbeth da ni'n hoffi meddwl amdan. Mae'n groes i'r delwes gennym ni o'r Iesu llawn cariad a maddeuant yn tydi. Ond, mwyn cyflawni ewyllus y tad, sanctaidd a thragwyddol, rhaid gwahaniaethu rhwng gweithredoedd y deyrnas a gweithredoedd y gelyn. Ni fedr criawdwr holl alluog a holl ddionus caniatáu ymdrechion y gelyn i ddwyn ffrwyth yn y deyrnas bythol. Felly, mae angen i ni wynebu'r ffaith anghyfforddus bod yna beirniadaeth a dyfarniad a chanlyniad. Ond mae yna gysur yn y ffaith mae Duw sydd yn ymdrin ar baich yna, ac rhyw ffordd neu gilydd, tu hwnt i'n deall a'n doethineb ni, mae Duw wedi delio gyda sefyllfa trwy ei weithred ar y groes. Yn ail, felly, beth am ystyried geiriau'r Iesu o gwmpas y dameg am yr efrau? Yng nghanol y ddameg a'i hesboniad rhwng y ddau beth, mae yna ddau ddameg byr arall am yr hedyn mwstad a'r burim. Ar ôl esboniad y dameg am yr efrau, mae yna tair dameg arall, am drysor, am perl gwerthfawr a rhwyd llawn bysgod. A chyn hyn i gyd, cofiwch y ddameg gyntaf gafon ni wthnos dwytha, dameg yr heiwr. Os rhown dameg yr efrau yn ei gyd-destun, gwelwn 6 dameg am y deyrnas nefol yn amgylchynu'r am yr efrau a dydd y barn. Mae'n dod yn amlwg o darllan y pennod yma felly, bod y sylw yn fwy ar y deyrnas nac ar dydd y barn. Ein dasg ni felly yw edrych ar bywyd y deyrnas, a'n rhan ni yn ei chreu. Mae'r Iesu yn defnyddio'r nifer o ddisgrifiadau mwyn trio cyfleu gwirionedd y deyrnas, oherwydd mae mor wyrthiol, mor werthfawr, mor ddrydfawr, ac yn seiliedig ar gras a chariad a thrigaredd Duw tuag at y rhai sydd yn gyson yn ei hymdrechion i'w cheisio. Mae'r deyrnas yn gychwyn yn y mannau mwyaf annisgwyl, gyda'r pethau mwyaf cyffredin, y pethau lleia, ac yn tyfu i fod yn rhywbeth sydd yn bwydo ac yn llochesu niferoedd mawr. Yn y cyfnod digynsail yma rwan, mae'r deyrnas yn dal i aros amdano ni i'w ddarganfod, i'w meithrin a'i chynnal, iddi cael eiddfedu a dwyn ffrwyth yn ein bywydau a'n cymunedau ni. Felly, ble welwn ni arwyddion o'r deyrnas yn egino a ffynnu? Ble ddylen ni chwilio a chanolbwyntio ein egni a'n sylw? Ble clwm can yr ysbryd yn chwythu? Allan o'r dryswch a'r newidiadau anghyfforddus dros y misoedd dwytha, mae arwyddion bywyd y deyrnas ym mhob man, os edrychwn a llygadau agored, a gwrando a chlustia parod. Efallai mewn wahanol i be oeddwn ni'n disgwyl gweld a clywed, mewn lleoliad wahanol, a'r platfform wahanol i be oeddwn ni'n disgwyl. Fel roedd yn wahanol i be oedd gwrandawyr Iesu yn ei ddisgwyl 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae'r deyrnas o hyd y mynegu ei hun mewn ffurf newydd, yn ail creu o'r newydd, tu hwnt i ddeall a rheolaeth dynion, ond o hyd yn dilyn gyfraith y deyrnas, gyfraith cyfiawnder, trigaredd a gras. Ac ym mhob cenhedlaeth, mae'r egwyddorion tragwyddol yn ymddangos yn hyd-destun wahanol. Ac i ni heddiw, y cwestiwn pwysica yw, beth fydd dameg y deyrnas yn edrych fel heddiw?
Mae'n amser i ni cario'r stori yma ymlaen. Gwreiddio'n dwfn yn y pridd da, a tyfu'n fawr ac yn ffrwythlon yn y byd cythryblyg, tor calonus, toredig, ac eto'n obeithiol yma. Amen. Gadewch i ni felly troi at yr arglwydd ein tad mewn gweddi. A trown at y proffwyd Eseia i cychwyn ein amser o gweddi. Dyma a ddywed yr arglwydd brenin Israel, arglwydd y lluoedd ei waredydd. My fi yw'r cyntaf a my fi yw'r olaf. Nid oes Duw, ond my fi. Gweddiwn felly ar y tad. Ar i'r eglwys fod yn un wrth dystio eir efengil a'i chyhoeddi. A gweddiwn dros ein arweinwyr yn y ffydd. Ein esgobion, ein offeiriaid a dioconiaid. A'r holl wirfoddolwyr sydd yn paratoi y gwasanaethau ac yn agor ein drysa unwaith eto. Gweddiwn am ein brodyr a chwiorydd o crefyddau gwahanol sydd hefyd yn gwynebu yr argyfwng yma ac yn arwain eu praidd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am heddwch a sefydlogrwydd i'r holl bobloedd a thros arweinwyr y cenhedloedd. Gweddiwn am doethineb, am gofaliaeth, am pwyll a gwybodaeth. Gweddiwn yn wedig dros arweinwyr y gwledydd sydd yn diodda yn ofnadwy o dan y pandemig yma, gan gofio yr India, Brasil, yr Unol Daleithiau a De Affrica. Gweddiwn am arweinwyr y byd wrth iddyn nhw cydweithio i brwydro yn erbyn yr haint ac i diogelu a gwarchod y rhai bregus. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn dros y claf, a'r sawl sy'n dioddef a phawb sy'n gweini ar eu hanghenion. Gan gofio'n enwedig am y gwasanaeth iechyd, a phawb sydd yn gweithio i gwasanaethu yn y gymuned. Y rhai sydd yn sâl yn yr ysbyty, y rhai sydd yn unig adra, a phawb sydd yn dioddef yn ysbrydol neu yn meddyliol. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion, a phawb a garwn, yn agos neu yn bell i ffwrdd. Gweddiwn dros y rhai sydd yn gorfod ffoi oddi wrth eu cartrefi, oherwydd trais neu rhyfel neu newid hinsawdd. Dros pawb sydd mewn ofn yn cartrefu eu hunain oherwydd trais yn y cartra. Dros y di-gartra. A phawb sydd yn chwilio am lloches. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt, i drigaredd anodded Duw, a mewn eiliad o ddistawrwydd, ddown a pawb ger bron y tad sydd ar ein calon.
Gweddiwn dros aelodau o'n teulu ni yn Bro Madryn sydd wedi colli anwyliaid yn ddiweddar. Dad Tregarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac i cloi geiriau y proffwyd Eseia unwaith eto. Peidiwch ac ofni na dychryn, ond ni ddwedais wrthych i'r stalwm, fe fy negais, a chwi yw fy nhystion, a oes Duw ond my fi, ni does craig, ni wn i am un. Adroddwn gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuw nina ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Byddwch yn eiddgar i gynnal undod yr ysbryd, yn rhwymyn tangnefedd. Dduw Tregarog, darperais di'r rhai sy'n dygaru y fath bethau dionus sydd uwchlaw ein deall. Tywall yn ein colonnau'r fath gariad tuag atat, fel y bo i ni sy'n dygaru uwchlaw bob dim, a lle derbyn dy addewidion, sy'n fwy rhagorol na dim y gallwn ni ei ddeisyfu, trwy Iesu Grist ein harblwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Alleluia. Bendithied Dduw ni, cadwed ni rhag drwg, a dwy ni fywyd tragwyddol. Amen. A bendith i fynd allan i ni heddiw. Bydda di heddwch Crist yr arglwydd fynd gyda chi, ble bynnag fydd yn ei anfon chi. Bydda di ddo eich arwain trwy'r anialwch, a'ch amddiffyn trwy'r storom. Bydda di ddo ddod â chi adref, yn dathlu'r rhyfeddodau dangosodd i chi. Bydda di ddo ddod â chi adref i'w eilwyd, yn dathlu unwaith eto. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Diolch yn fod efo ni bore yma. Gobeithio gweld chi eto wythnos nesa, a gobeithio fydd yr wythnos sydd i ddwad yn eich trin chi'n garedig. Cadwch yn ddiogel, gwelwch eich dwylo, a bydd cariadus tuag at eich gilydd. Amen.